Są takie gry, które uczą cię bardzo sprytnie. Najpierw pokazują zasady, dają ci czas, pozwalają się rozpędzić. I nagle łapiesz się na tym, że grasz pewniej, szybciej podejmujesz decyzje, mniej się zastanawiasz, zaczynasz czuć grę. I wtedy pojawia się ten moment, taki jeden, gdzie robisz coś dokładnie tak, jak nauczyła cię gra. I wszystko się sypie nie dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że gra właśnie zmieniła zasady. Albo pokazała ci, że od początku rozumiałeś ją tylko częściowo i właśnie o takich grach dzisiaj. Takich, które najpierw budują twoją pewność siebie, a potem sprawdzają, czy naprawdę wiedziałeś, co robisz. The Witness. Well, that's no better a solution than any of the others, is it? So, in the end, have we learned anything from this look at why the world turned out the way it did? Gra, która uczy cię zasad, a potem pokazuje, że to dopiero początek. Bo The Witness zaczyna się tak spokojnie, że aż podejrzanie. Obudziłeś się na wyspie, cisza, kolory, zero przeciwników i pierwszy panel, linia od punktu A do punktu B. Nic prostszego. Początek. Pierwsze zagadki są banalne, naprawdę. Rysujesz linię, uczysz się jednego symbolu, potem drugiego i gra robi coś bardzo sprytnego. Nie tłumaczy słowami, tylko uczy przez przykład. Po kilku minutach łapiesz to flow i już rozumiesz wszystko. Moment pewności i to jest ten moment, gdzie większość graczy wpada w pułapkę, bo czujesz się mądry. Serio. Zaczynasz patrzeć na planszę i od razu widzisz rozwiązanie. Myślisz sobie, okej, rozkminiłem cały system. Ale wtedy gra robi swój ruch. Nagle trafiasz na zagadkę, która wygląda znajomo, te same symbole, ten sam panel, robisz dokładnie to, co działało wcześniej. I nic nie działa. Ale jak to? Próbujesz jeszcze raz. Inaczej. Jeszcze inaczej. I nagle masz moment, czekaj, co się dzieje? Bo to nie jest trudniejsze, to jest inne. Gra, która zmienia reguły bez słowa. I to jest geniusz tej gry. Ona nie mówi, hej, teraz będzie trudniej. Ona po prostu zmienia kontekst. To, co działało przed chwilą, już nie działa, bo nie widzisz wszystkiego. Ten moment olśnienia i wtedy przychodzi coś, co robi tę grę wyjątkową. Spacerujesz, patrzysz na otoczenie i nagle widzisz wzór w naturze, w cieniu, w architekturze i rozumiesz, że zagadki nie są tylko na panelach. I tu jest ten moment, bez psucia wszystkiego, ale jest chwila, gdzie orientujesz się, że gra uczyła cię patrzeć, a nie tylko rozwiązywać. I nagle czujesz się jak idiota i geniusz jednocześnie. Pewność to błąd. Największy problem, twoja pewność siebie, bo kiedy myślisz, że już ogarniasz, przestajesz szukać, a ta gra każe dokładnie za to. A po latach to nie jest gra dla każdego, ale jeśli kliknie, zostaje na długo. Co do plusów, genialny design zagadek, uczysz się bez tutoriali, moment wow w głowie. Minusy, frustrująca, brak podpowiedzi, no i łatwo się zaciąć. A dla kogo? Dla ludzi, którzy lubią myśleć, ale naprawdę myśleć, nie tylko rozwiązywać, ale rozumieć. No dobra, mieliśmy grę, która uczy cię zasad, a potem pokazuje, że to dopiero początek, to teraz coś zupełnie innego, gra, która daje ci narzędzia, mówi buduj, kombinuj, rozwijaj się i pozwala ci poczuć się jak inżynier, a potem nagle okazuje się, że wszystko, co zbudowałeś, przestaje działać tak, jak myślałeś. Factorio. Gra, która daje ci kontrolę, a potem pokazuje, że to była tylko iluzja. Factorio zaczyna się niewinnie. Rozbijasz się na obcej planecie, masz trochę surowców, robisz pierwsze maszyny i wszystko działa. Początek, ale to jest proste. Kopiesz rudę, przerabiasz ją, robisz kolejne rzeczy. I bardzo szybko łapiesz schemat wejście, produkcja, wyjście. Budujesz pierwsze taśmy, pierwsze automaty i nagle masz fabrykę. Moment, gdzie czujesz się mądry. I to jest ten moment, patrzysz na swoją bazę i myślisz, kurde, to działa idealnie. Wszystko płynnie, surowce idą gdzie trzeba, maszyny robią swoje, zero problemów. Pierwszy zator, jedyna taśma się zapycha, maszyna stoi, produkcja siada, no i sobie myślisz, dobra, poprawię to, naprawiasz, działa. No a potem wszystko zaczyna się sypać, bo to nie był jeden problem, to był początek, kolejne linie zaczynają się blokować, brakuje surowców, jedno opóźnienie rozwala całą resztę. I nagle twoja idealna fabryka przestaje być idealna. System, który jest większy niż ty.
I wtedy zaczynasz rozumieć jedną rzecz. To nie jest gra o budowaniu, to gra o skalowaniu. To, co działało przy małej bazie, nie działa przy dużej. Ten moment, co ja narobiłem. Jest taki moment, kiedy patrzysz na swoją bazę i widzisz chaos. Taśmy są wszędzie, maszyny w losowych miejscach, brak surowców i wtedy już sobie myślisz, no tego się nie da naprawić. I tu gra cię łamie, bo często jedyna opcja to przebudować wszystko od nowa. Lepszy układ, więcej miejsca, lepsze planowanie i nagle rozumiesz, że wcześniej tylko udawałeś, że ogarniasz. Ten drugi poziom, a kiedy zaczynasz ogarniać, gra daje ci jeszcze więcej. Automatyzacja wyższego poziomu, logistyka, optymalizacja i znowu czujesz się pewnie. No ale ponownie przychodzi ściana. A po latach Factorio to jedna z tych gier, które uczą pokory bez gadania. Co do plusów, ogromna satysfakcja z budowania, genialna głębia systemów, ciągle jeszcze tylko poprawię jedną rzecz. Minusy: pochłania czas, łatwo się zgubić i frustrujące momenty przy rozbudowie. No a dla kogo? Dla ludzi, którzy lubią optymalizować, ale muszą być gotowi na jedno. Ta gra zawsze będzie o krok przed nimi. Mieliśmy grę, która daje ci kontrolę nad systemem, a potem pokazuje, że system jest większy niż ty. To teraz coś jeszcze gorszego. Gra, która daje ci ludzi pod opiekę i sprawia, że myślisz, że ogarniasz zarządzanie, a potem zaczynają się problemy, których nie przewidzisz. Oxygen not included. Gra, która daje ci kontrolę nad kolonią, a potem pokazuje, że nie kontrolujesz niczego. Bo ta gra zaczyna się wręcz spokojnie. Masz kilku kolonistów, małą bazę, trochę zasobów i prosty cel – przeżyć. Początek, budujesz podstawy, toaleta, łóżka, generator prądu, ustawiasz zadania, wszystko działa i masz to uczucie, mam kontrolę. Systemy wydają się proste, powietrze jest, woda jest, jedzenie też jest. Każdy problem wydaje się logiczny, coś brakuje, produkujesz więcej. I wtedy pojawia się pierwszy problem. Tlen zaczyna się kończyć, niby nic. Budujesz generator tlenu, działa. Problem rozwiązany. Ale to nie był problem. To był objaw, bo generator potrzebuje wody. Woda się kończy, musisz ją skąsik wyczasnąć i nagle jeden system zaczyna wpływać na drugi. Czekaj, dlaczego wszystko się psuje? Temperatura rośnie, jedzenie się psuje, koloniści zaczynają chorować. I ty próbujesz to naprawić, ale każde rozwiązanie tworzy nowy problem. Systemy, które się przeplatają i tu jest sedno tej gry. To nie są osobne mechaniki, to jeden wielki organizm. Powietrze, woda, ciepło, zanieczyszczenia. Wszystko wpływa na wszystko. Moment już za późno. Jest taki moment, gdzie orientujesz się, że nie naprawisz tego szybko, bo baza jest już źle zaprojektowana. Za mało miejsca, złe układy, brak zapasów i nagle patrzysz, jak wszystko powoli się rozpada. Najgorsze uczucie nie to, że przegrywasz, tylko to, że nie wiesz dokładnie dlaczego, bo robiłeś wszystko dobrze, ale nie widziałeś całego obrazu. Pewność, która cię zabija. Na początku myślisz, ogarniam system, a potem okazuje się, ogarniałeś tylko jego fragment. No a po latach jest to jedna z najbardziej wymagających gier z zarządzania, bo nie chodzi o decyzję, tylko o zrozumienie zależności. Plusy: głęboki system symulacji, duża satysfakcja z ogarnięcia i ciągłe wyzwania. Minusy: wysoki próg wejścia, łatwo popełnić błąd na starcie i frustrujące spirale problemów. A dla kogo? Dla ludzi, którzy lubią ogarniać systemy, ale muszą zaakceptować jedno: ta gra nie wybacza złych fundamentów. No okej, mieliśmy grę, gdzie systemy powoli cię zabijają i nawet nie wiesz kiedy, to teraz coś innego. Gra, która daje ci pełną kontrolę nad walką i przez chwilę naprawdę czujesz się jak mistrz. A potem okazuje się, że każdy błąd ma swoją cenę i nie da się tego obejść. Sifu. What is that? What's going on? Who are you?
Gra, która daje ci poczucie kontroli nad walką, a potem pokazuje, jak mało naprawdę ogarniasz. Sifu na początku robi coś bardzo niebezpiecznego. Daje ci poczucie, że jesteś dobry. Naprawdę. Pierwsze walki idą gładko, kilku przeciwników, pyk, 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 uniki, blok, ataki. Wygląda to jak film kung fu. Początek, ale to siada. Szybko łapiesz rytm. Przycisk uniku, parowanie, kontry i nagle zaczynasz grać płynnie. Czujesz to flow. Moment pewności i tu jest ten moment, bo wchodzisz do pomieszczenia pełnego wrogów i myślisz, dobra, ogarnę ich wszystkich, no bo przecież wcześniej się udawało. No ale wtedy gra mówi, sprawdzam. Wrogowie są szybsi, mocniejsi, bardziej agresywni, no i jeden błąd, nie trafiasz uniku, spóźnisz blok, leżysz. Mechanika, która nie wybacza. I tu wchodzi coś, co zmienia wszystko. Starzenie się. Każda śmierć jesteś starszy. Masz mniej życia, ale zadajesz więcej obrażeń. No, ale też masz mniej szans. Czekaj, to nie jest tylko skill. No tak, zaczynasz rozumieć. To nie jest gra, gdzie możesz jakoś przejść. Tu musisz być naprawdę precyzyjny. System, który wygląda prosto. Na papierze proste. Uniki, blok, atak, ale w praktyce, no, timing, pozycja i reakcja. Ten moment, w którym nic nie ogarniasz. Jest taki moment, gdzie dochodzisz do bossa i nagle wszystko, co działało wcześniej, przestaje działać. Gra łamie twoje nawyki. Boss wymusza inne tempo, inne reakcje i inne decyzje. Nagle czujesz, że po prostu od początku grałeś źle. A najgorsze, to nie jest losowe, to nie jest nie fair, tylko po prostu to ty robisz błędy. Drugi poziom gry. Kiedy zaczynasz ogarniać, gra nagradza, bo wchodzisz w rytm, walczysz płynnie, unikasz idealnie i wtedy faktycznie czujesz się jak prawdziwy mistrz Shifu. No, ale gra zawsze ma coś jeszcze, bo zawsze może być lepiej, szybciej, czyściej i bez błędów. A po latach Sifu to gra, która uczy przez porażki, ale uczciwie. Co do plusów, świetny system walki, ogromna satysfakcja z progresu, flow w walce. Minusy, wysoki poziom trudności, wymaga cierpliwości i może frustrować. A dla kogo? Dla ludzi, którzy chcą się nauczyć, bo tu nie chodzi o przejście gry, tylko o opanowanie jej. No a skoro mieliśmy grę, gdzie wszystko zależy od twojego skilla i nie ma wymówek, to teraz coś jeszcze cięższego. Gra, która daje ci świat i sprawia, że myślisz, że możesz go zrozumieć, a potem pokazuje, że nie masz nad nim żadnej kontroli. Pathologic 2. Gra, która daje ci rolę tego, który ma wszystko naprawić, a potem pokazuje, że to niemożliwe. Pathologic 2 zaczyna się dziwnie, nie epicko, nie dynamicznie, tylko nieswojo. Miasto, które wygląda jakby było oderwane od rzeczywistości, ludzie, którzy mówią w sposób, jakiego nie słyszysz w innych grach i ty, lekarz, który ma pomóc. Początek, masz cel, ludzie chorują. Ty masz ich uratować, zbierasz zasoby, rozmawiasz z mieszkańcami i przez chwilę czujesz, ogarniam sytuację. System wydaje się logiczny. Masz jedzenie, leki, czas, no i myślisz sobie, dobra, to kwestia zarządzania. I wtedy przychodzi rzeczywistość. Epidemia się rozprzestrzenia szybciej niż jesteś w stanie reagować. Ludzie zaczynają umierać, zasoby się kończą, a czas ucieka. Nie ogarniam tego. Biegasz od jednej osoby do drugiej, próbujesz pomóc wszystkim, no i nie dajesz rady. Gra, która nie chce, żebyś wygrał. I tu jest klucz. To nie jest gra, która mówi, jeśli jesteś dobry, uratujesz wszystkich. Nie, tu zawsze ktoś po prostu umrze. Iluzja kontroli. Na początku masz wrażenie, to ode mnie zależy. Ale im dalej, tym bardziej widzisz, że nie masz wystarczających zasobów. Ten moment muszę wybrać. Jest taki moment, gdzie masz dwie osoby, jeden lek i wiesz, że tylko jedną uratujesz. I to mocno siedzi, bo to nie jest mechanika, to jest decyzja i gra nie daje ci komfortu.
Świat, który ma swoje zasady. Ludzie nie zawsze pomagają. Ceny rosną, zasady się zmieniają, no i nagle rozumiesz, że to nie jest gra do wygrania. Ten moment świadomości. Bez spoilerowania fabuły, ale przychodzi chwila, gdzie zaczynasz rozumieć, że jesteś tylko częścią większego systemu i nie masz nad nim żadnej kontroli. Pewność, która cię zabija. Na początku myślisz, dam radę wszystko ogarnąć, ale potem uczysz się, że musisz wybierać, co poświęcisz. No a po latach Pathologic 2 to jedna z najbardziej przytłaczających gier. Nie trudna mechanicznie, tylko emocjonalnie. Co do plusów, unikalny klimat, mocne decyzje i brak złudzeń. Minusy, frustrujące tempo, przytłaczające, no i nie dla każdego. A dla kogo? Dla ludzi, którzy chcą czegoś więcej niż wygrana, bo tu nie chodzi o zwycięstwo, tylko o przetrwanie z konsekwencjami. No a skoro mieliśmy grę, która pokazuje, że nie da się wszystkiego uratować i że kontrola to iluzja, to teraz coś innego. Gra, która daje ci spokojny start, budujesz, rozwijasz się, wszystko idzie dobrze, a potem jeden błąd sprawia, że całe miasto zaczyna się sypać. Banished. Gra, która daje ci spokojny start, a potem pokazuje, jak łatwo wszystko stracić. Bo ta gra na pierwszy rzut oka wygląda jak bardzo spokojna gra. Kilku ludzi, puste tereny, trochę surowców i prosty cel – zbudować osadę. Początek to będzie chill. Budujesz pierwsze domy, zbierasz jedzenie, stawiasz magazyny, ludzie pracują, jedzą, żyją, no kurde, wszystko pięknie działa. Moment pewności, po chwili masz już wioskę. Kilka budynków, stały do opowiedzenia, zasoby na zimę, patrzysz na to i myślisz sobie, jest stabilnie. System wydaje się prosty. Masz ludzi, pracę, surowce. Wystarczy balansować. Więcej ludzi, więcej pracy. Więcej pracy, więcej zasobów. Bardzo proste. Ale wtedy popełniasz ten jeden błąd. Rozwijasz się za szybko, budujesz za dużo domów, ludzie się rozmnażają i nagle masz więcej ust do wykarmienia. Kurde, gdzie jest jedzenie? Zasoby zaczynają spadać. Niby powoli, ale zauważasz, że coś się nie zgadza. Spirala problemów. Zima przychodzi. Brakuje jedzenia, ludzie zaczynają głodować, słabną, nie pracują efektywnie, produkujesz jeszcze mniej. Ten moment tego się nie uratuje. Jest chwila, gdzie patrzysz na swoją wioskę, coraz mniej ludzi, coraz mniej zasobów i coraz więcej problemów. No i czujesz, że to wszystko zaczyna się sypać. System, który działa przeciwko tobie, bo to nie był jeden błąd, to była decyzja sprzed kilkunastu minut, za szybki rozwój. A najgorsze uczucie nie to, że przegrywasz, tylko to, że nie możesz tego zatrzymać, bo skutki już się dzieją. Pewność, która cię zniszczyła. Na początku myślisz, rozwijam się dobrze, a potem okazuje się, rozwijałeś się za szybko. Drugi poziom zrozumienia. Zaczynasz grać inaczej, wolniej, ostrożniej, z zapasem. No i wtedy zaczynasz naprawdę ogarniać. Ale gra zawsze czeka, bo zawsze może coś pójść nie tak. Pożar, choroba lub zima. No a po latach to jedna z najbardziej cichych gier, które potrafią cię rozwalić bez ostrzeżenia. Plusy: spokojny, wciągający klimat, realne konsekwencje decyzji, duża satysfakcja z ogarnięcia. Minusy: powolne tempo, brak wybaczania błędów i łatwo stracić wszystko. A dla kogo? Dla ludzi, którzy lubią zarządzanie, ale muszą zaakceptować jedno. Czasem przegrywasz przez coś, co zrobiłeś dużo wcześniej. No dobra, mieliśmy grę, gdzie jeden błąd rozwala wszystko, ale dopiero po czasie to teraz coś innego. Gra, która daje ci kontrolę nad karawaną. Budujesz, rozwijasz się, wszystko idzie dobrze. Ale potem nagle świat mówi: sprawdzam. I zaczynają się decyzje, które bolą. Against the Storm. A vile cycle of destruction ravaging everything in its path. The only safe haven is the smoldering city where the mysterious scorched queen reigns. You are one of her viceroys, a pioneer sent into the wilds, tasked with establishing new settlements and acquiring valuable resources for the crown.
Your goal is to help rebuild the smoldering city and secure the future of the Queen's subjects. Gra, która daje ci poczucie kontroli nad osadą, a potem pokazuje, że to tylko jedna z wielu warstw. Bo ta gra na początku wygląda jak klasyczna strategia. Budujesz osadę, zbierasz surowce, rozwijasz się, wszystko znajome. Początek ogarniam ekonomię. Drewno, jedzenie, produkcja, stawiasz budynki, ludzie pracują, zasoby rosną, no i jest stabilnie. Moment pewności. Po kilku minutach czujesz, to jest jak każda inna strategia. Wiesz co robić, wiesz co budować, no i masz plan. I wtedy gra dokłada kolejną warstwę. Bo nagle okazuje się, że to nie jest jedna osada, to jest cykl. Budujesz, rozwijasz i zostawiasz ją. Ale jak to? No tak to, zaczynasz od nowa. Nowe miejsce, nowe warunki, nowe problemy. Świat, który nie stoi w miejscu i tu wchodzi największy twist, burza, regularnie, nie do zatrzymania. Burza, która wszystko zmienia. Produkcja spada, nastroje lecą w dół, ludzie zaczynają się buntować, no i twoja stabilna osada przestaje być stabilna. Ten moment tracę kontrolę. Masz zasoby, masz budynki, ale nie masz kontroli nad czasem. System, który cię testuje, bo gra nie sprawdza tylko, czy budujesz dobrze, tylko czy reagujesz dobrze. Decyzje, które bolą. Masz wybór iść w rozwój czy stabilność, zaryzykować czy grać bezpiecznie i nigdy nie masz pewności. Iluzja kontroli. Na początku myślisz sobie, to ja decyduję, a potem widzisz, że świat narzuca tempo. Meta poziom i tu jest jeszcze jedna rzecz, bo każda osada to tylko fragment większej całości i nie wszystko da się zrobić idealnie. Pewność, która nie działa, bo to nie jest gra, którą rozwiązujesz, to gra, na którą musisz reagować. A po latach Against the Storm to strategia, która nie pozwala ci się przyzwyczaić. Co do plusów, ciągłe zmiany, duża głębia decyzji, wysoka regrywalność. Minusy może przytłoczyć brak pełnej kontroli i presja czasu. A dla kogo? Dla ludzi, którzy lubią strategię, ale nie chcą komfortu. Mieliśmy grę, gdzie świat narzuca tempo i nie pozwala ci się ustabilizować, to teraz coś jeszcze bardziej podstępnego. Gra, która daje ci pojazd i mówi jedź, przecież to proste, a potem pokazuje, że każda droga to walka. SnowRunner. Gra, która daje ci kierownicę i bardzo szybko pokazuje, że to nie wystarczy. SnowRunner wygląda banalnie. Serio, masz ciężarówkę, masz mapę i masz zadanie. Przewieź ładunek z punktu A do punktu B. Brzmi jak coś, co robisz z zamkniętymi oczami. Początek, co w tym trudnego? Odpalasz silnik, jedziesz, droga jeszcze jako taka, koła się kręcą, silnik działa, no wszystko pod kontrolą. Moment pewności. Pierwsze zadania robisz bez problemu. Małe odległości, proste trasy, no i myślisz sobie, to będzie symulator relaksu niż wyzwanie. No ale wtedy zjeżdżasz z drogi, błoto i nagle prędkość spada do zera. Koła się kręcą, ale nie jedziesz. No ale przecież naciskam gaz. I to jest pierwszy moment zderzenia z rzeczywistością, bo tutaj gaz nie oznacza ruchu. Fizyka, która cię zatrzymuje, błoto wciąga, woda spowalnia, nachylenie przewraca, każdy teren działa inaczej. Ten moment utknąłem. I jest taki moment, gdzie stoisz, silnik ryczy, koła się kręcą i nie ruszasz się ani o centymetr. Uczysz się na nowo i nagle zaczynasz rozumieć, to nie jest gra o jeździe, to gra o planowaniu ruchu. Co musisz brać pod uwagę? Teren, masa ładunku, napęd 4x4, blokada dyferencjału, kąt pojazdu, wszystko ma znaczenie. A najgorsze, jedna zła decyzja wcześniej i jesteś w kropce. Zły skrót, zła trasa, za ciężki ładunek. Konsekwencje są realne. Możesz utknąć na środku mapy, przewrócić ciężarówkę, stracić ładunek, no i misja do powtórki. Ten moment zrozumienia, zaczynasz grać inaczej, wolniej, ostrożniej, z planem i wtedy zaczynasz naprawdę ogarniać. Ale gra nadal ci nie ufa, bo nawet wtedy jedna nierówność, jedno złe skręcenie i znowu leżysz. A po latach to gra, która wygląda jak chill, ale w praktyce jest walką o każdy metr.
Plusy: realistyczna fizyka, duża satysfakcja z progresu, wciągający gameplay. Minusy: powolne tempo, frustrujące momenty, no i łatwo utknąć. A dla kogo? Dla ludzi, którzy mają cierpliwość, bo tu nie chodzi o to, żeby dojechać, tylko żeby w ogóle ruszyć. No a skoro mieliśmy grę, która pokazuje, że nawet jazda może być problemem i że kontrola to złudzenie, to teraz coś zupełnie innego. Gra, która daje ci ogromną swobodę i sprawia, że myślisz, że możesz zrobić wszystko, a potem pokazuje, że przeciwnik uczy się razem z tobą. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Gra, która daje ci pełną swobodę, a potem zaczyna reagować na to, jak grasz. Bo ten Metal Gear Solid na początku daje ci coś, co rzadko się zdarza. Pełną kontrolę. Masz otwartą mapę, masz cele, masz narzędzia i możesz zrobić wszystko. Po cichu, jak na Rambo, sprytnie albo chaotycznie. Początek: gram po swojemu. Podkradasz się do bazy, oznaczasz wrogów, eliminujesz ich po kolei. Cicho, czyściutko, jak profesjonalista. Moment pewności: pierwsze misje uczą cię schematów. Wiesz, jak się skradać, jak ogarniać patrol, jak czyścić lokację i zaczynasz myśleć: rozgryzłem tą grę. No ale wtedy gra zaczyna patrzeć na ciebie, bo ta gra robi coś, czego większość gier nie robi. Analizuje twój styl. Adaptacja przeciwników. Grasz headshotami, wrogowie zaczynają nosić hełmy. Wchodzisz nocą, dostają noktowizję. Lubisz snajperkę? No to zaczynają się lepiej ukrywać. Serio? Tak, serio. I to jest ten moment, który rozwala głowę, bo nagle twoje najlepsze strategie przestają działać. Ten moment muszę się zmienić. Nie możesz grać ciągle tak samo. Musisz zmieniać podejście, testować nowe metody i kombinować. Gra, która uczy cię elastyczności. I wtedy zaczynasz rozumieć, że to nie jest gra o jednej strategii. To gra o adaptacji. Iluzja bycia najlepszym. Na początku czujesz się jak predator, niewidzialny, nie do zatrzymania, a potem gra zaczyna się bronić. No a najgorsze, że to nie jest nie fair, to logiczne i przez to jeszcze bardziej boli. Drugi poziom: zaczynasz kombinować. Inne bronie, inne podejścia, inne godziny misji. I znowu czujesz się sprytny. Ale gra znowu się uczy i znowu jesteś krok za nią. A po latach Metal Gear Solid 5 to jedna z niewielu gier, która naprawdę reaguje na gracza. Co do plusów: ogromna swoboda, inteligentna AI, satysfakcja z kombinowania. Minusy: powtarzalność misji, czasami zbyt łatwo wpaść w schemat, gra potrafi zaskoczyć. A dla kogo? Dla ludzi, którzy lubią eksperymentować, bo tu nie wygrywa ten, kto ma plan, tylko ten, kto potrafi go zmienić. No a skoro mieliśmy grę, która uczy się od ciebie i zmusza cię do zmiany stylu, to teraz coś jeszcze bardziej podstępnego. Gra, która daje ci pełną kontrolę nad sytuacją i sprawia, że czujesz się jak perfekcyjny zabójca, no ale potem jeden mały błąd rozwala wszystko. Hitman World of the Assassination. I'll leave you to prepare. Welcome to Sapienza 47.
Silvio Caruso's family home is right across the square. The bioengineer suffers from acute travel phobia, so the Ether Corporation has installed a state-of-the-art field laboratory somewhere below ground. Expect security levels to rise as you get closer to the virus. Good luck, 47. Gra, która daje ci perfekcyjny plan i pokazuje, jak łatwo go zniszczyć. Hitman na pierwszy rzut oka to gra o kontroli. Masz cel, masz mapę, masz setki możliwości i pełną swobodę. Początek to jest proste. Wchodzisz na mapę, obserwujesz, uczysz się tras, sprawdzasz zachowania NPC i nagle widzisz, wszystko działa jak w szwajcarskim zegarku. Moment pewności, zaczynasz planować. Przebranie, droga wejścia, moment ataku. Masz idealny scenariusz. Ogarnąłem to. Wiesz gdzie iść, wiesz kiedy uderzyć, wszystko jest przemyślane, czujesz się jak prawdziwy killer. No ale wtedy jeden szczegół. Nie ten timing, nie ten strój, nie ten ruch. No i ktoś zauważy. Efekt domina. Jedna osoba się odwraca, druga zaczyna podejrzewać, trzecia wzywa ochronę. I nagle cała mapa wie, że coś jest nie tak. No nie. I to jest ten moment, gdzie czujesz, że wszystko było perfekcyjne, prawie perfekcyjne. Gra, która nie wybacza pewności, bo Hitman nagradza perfekcję, ale karze za pośpiech, rutynę i pewność siebie. System, który działa zbyt dobrze. NPC reagują naturalnie, widzą, słyszą, zapamiętują i to właśnie rozwala plany. A najgorsze uczucie nie to, że plan się nie udał, tylko to, że był prawie idealny. Drugi poziom gry zaczynasz grać inaczej, wolniej, dokładniej, bez ryzyka i wtedy zaczynasz robić perfekcyjne rany. No ale gra zawsze może cię złapać, bo wystarczy jeden świadek, jedna kamera lub jeden błąd. No a po latach Hitman to gra o kontroli, ale też o jej utracie. Co do plusów, ogromna swoboda, świetne mapy, satysfakcja z perfekcji. Minusy: wymaga cierpliwości, łatwo zepsuć plan, no i może frustrować. A dla kogo? Dla ludzi, którzy lubią planować i potrafią zaakceptować jedno: perfekcja nie istnieje. I to jest chyba najgorszy, a jednocześnie najlepszy typ gier. Nie te, które są trudne od początku, tylko te, które pozwalają ci uwierzyć, że masz wszystko pod kontrolą. A potem jednym momentem pokazują, że nie rozumiałeś systemu, nie widziałeś wszystkiego albo po prostu za bardzo się rozpędziłeś i właśnie wtedy uczysz się najwięcej. Bo nie z porażki, tylko z momentu, w którym byłeś pewny, że masz rację. A teraz jestem ciekaw, która gra najbardziej wam kiedyś wmówiła, że ogarniacie, a potem brutalnie to zweryfikowała. Dajcie znać. A jeśli materiał ci się spodobał, zostaw lajka, suba, komentarz, arigato za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.